inkanyamba iphuma emthatha edamini isiya noba kwela dami lapha kulogaba ayiphumi ihamba yodwa iyakhatshwa yona inkanyamba uyibona ubona nje izimbo obana inkanyamba bona izinto ezihamba nenkanyamba mhlawumbi simele ukuba xa sibheke emonti kungabonakali ibhatyi ezibomvu kubonakale nje into ezikhapha ibhatyi ezibomvu ngoba ibhatyi ebomvu ingaphakathi ifihliwe ukwenzela uba ingabonakali ngoba inkanyamba ayibona ma ndijoyine kule vesi vice oba nguwe yitsho ndize ndihamba phezu kwamanzi ncoko lapha uPetros kwakunye noYesu kusenzeka into engaqhelekanga ukwenzeka. An ordinary person ihamba phezu kwamanzi wathi uba nguwe itsho ndize wehla wangena wahamba wacangatha phezu kwamanzi kodwa thotsha uYesu awuyeke umoya umphazamisa ngoba uPetros kakade ngumntu wethamba ebeyawuthi xa ebezihambele wazenzela wayofika yedwa engancediswanga nangubani na uyawufika kuYesu bebawulala phandle abanye abafundi uPetros ngoba uPetros ungumntu wethamba ubone le nto ibaliswa ngumpostile ethi ndathi ukuze ndingaziphakamisi kakhulu ndathunyelwa uviko enyameni uthi ndambongoza uThixo kathathu ngoba asisuse kum ngoba usafuna uba nethamba ufuna ukuphakama kodwa wathi uThixo hayi jongana naso isithunywa ngoba kakade sizile njengomoya wozokuthomalalisa okokubana ungaphakami kakhulu. Petros umoya ukuphazamisa okwenzela ukubana ukholo lwakho zelihle ngoba yona ndigcina uPetros akwazi uhamba phezu kwamanzi lukholo lwakanalo uYesu ehamba ngokholo suka umoya wagqabhuza le nto adada ngayo lehla ukholo lathi lawuhla ukholo waqala watshona. Masazi into yokubana lakuhlutsho ukholo apha endleleni esihamba kulo xa sicanda udada le ntlalo enzima masibe nendawo esawuthi ke xa lithe lehla ukholo sikhale kuye njengoPetros athi awuzibona ukubana uyoyeka uyatshona wacela incedo wathi ndincede Nkosi yam ndisindise ndiyatshona wasolula kwa oko uYesu isandla wamsindisa. Oh